Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangramoti hati-hati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhane. Amin. Shalom manginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, salam sunedesis. Saya didonganya sinerohani Tuhan maha musaluhutna seha-seha akan manginang, di DP hitam maringanan marhuria jalan marminggu sedarion. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan, sakit penyakit, amanami nanami nong matua nong sudah gugu. Tang yang nami Tuhan tanah marorok daging nang totimuna. Amangin nang di minggu bolon sadarion, minggu parjolo dung Trinitatis, hatan itu hatta tu hita Lukas walu ayat 26 sahat tu 30 sia. Marlayar nasida tu luat Gadara, terdokon ni luat Galilea. Asadung terdara ibana dapat sama sada halak isi di hutai, partodi nahodar. Nunganania leling nadang olo be marabit jala dang olo mian di jabu. Diaka perbada ado ibana. Alai di sidi ida Jesus mangangguhi ibana manukap di jolona. Jala guguma suarana madog. Marhua hotuau, Jesus anak ni debata na suntibul. Huelehelek ko, unangau arsahe. Ay didokon Jesus do todi na hodari ruar sian jolmai. Nung ngajot-jot disoroi ibana. Gabe diratei jala dibeakon halak ibana laho mangramodi. Alai dirapui todi ido akka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan. Disukut Jesus ma ibana. Ai isi guarmu. Gabe didokma loksado guarhu. Ai torop do todi na jahat sorang tu ibana. Laos dielehele nasida ibana. Unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alaya dong madisi dirobiani babi sapunguan na balga na majapali. Gabe dipangido asa diluas na sida mamongoti akai jadi dioloi ma. Gabe ruar matod dinajahati siya jolmai. Dibongoti ma akka babi jadi marbubur ma nasapunguan babi sian rura tutao laos mate mogap. Alai dung diida akka parmahani namasai maporus manasida. Di bari tahun mai di hutan doh dia kaladang. Gabe ruar mana sida marnida naung masai. Didapoton ma Jesus. Jadi jupang nasida mahalak na jahati marabit jala marroha. Hudul di labung pat ni Jesus. Jadi hatahutan ma nasida. Alayak kana marnida saido pabuah hutu nasida pangalahon ni hama malum ni nasinorangan ni akatodi nahodari. Jadi dia lehelek salhu pangisini luat humaliang Gadara mahibana. Asa sumurut sian nasida. Ai biahatun situtudo nasida. Laos bongok tu parau mahibana laho mulak. Dia lehelek halak na tinadikon ni todina jahati do ibana naeng donganan na ibana nian. Alai di palaho do ibana ninama. Muli mahon tu jabum. Pajojor masaluh nabi nahin ni debana tuho. Jadi laho do ibana. Di bari tahun ma disadok hutai nasa nabi nahin ni Jesus tu ibana. Ido hata ni itu hata. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sebuah mukjizat halongangan yang sungguh luar biasa yang dihaturkan oleh Injil bagi kita di minggu hari ini. Di patorang do songo dia huason ni Tuhan Yesus, laho palauhon todina hodari, tu aka babi na majapali todokon ni inganan hamamasa ni bariton. Amangin ang topik ni minggu ta ditaluhon Jesus tod dinajahat.
Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ini sebuah kisah yang pernah terjadi. Bukan hanya dongeng, bukan hanya sebatas cerita belaka, tetapi sebuah kejadian yang sungguh luar biasa yang benar-benar terjadi. Jala di hati dako do diturpuhi songo dia panadayon ni tod dinahodari maradopon Yesus Kristus anak ni Dewata nasun timbul. Amangin ang mungkin di berbagai-bagai daerah, ya, perilaku-perilaku seperti ini masih terjadi hingga saat ini. Maka melalui firman hari ini kita diingatkan untuk senantiasa, ya, asa totok kita persea di huaso ni Tuhan Yesus Kristus di saluhut. Amanginang ya. Asa totok kita persea di huaso ni Dewata, huaso ni Tuhan Yesus di saluhut akan amasa. Di pataridahut tuhita, songo dia biar ni toddi akka toddi nahodari mamereng hadirion ni Tuhan Yesus. Maka melalui kisah ini harusnya kita semakin percaya dan semakin yakin akan kuasa Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Atas semuanya, bukan hanya kehidupan kita, tetapi atas semuanya, termasuk juga roh-roh jahat itu sendiri. Mereka mengenal pribadi Tuhan Yesus, bahkan berkata, anak ni Dewata nasun tipul. Huele-hele maho, unang awar sahi, unang palau hami paturun hami, tubanua toro. Dia manginangda, asa aha pihak kana masa di perjalanan ningoluta, totok kita marhaposan jala maka porsiai huaso ni Tuhan Yesus Kristus di ngoluta. Kadongan na hinaholongan, nah di samping beberapa kejadian yang sama juga mungkin terjadi di berbagai-bagai daerah. Namun kita juga harus memperhatikan bagaimana juga kuasa roh-roh jahat itu dalam kehidupan keseharian kita. Sadar atau tidak sadar, tipu muslihat iblis sering mengelabui kita, sehingga sadar atau tidak sadar kita jatuh ke dalam pencobaan, kita jatuh ke dalam dosa. Amanginang lam maju zaman jok hudoko kami lam godang do dalan nisibulisi laho mangaliluhon roha haporsiaw niya kan haporsia di Yesus. Ada amanginang da? Ya. Secara khusus, ya di era kita saat ini, di zaman teknologi yang semakin canggih. Entah juga kita sadar bahwa pikiran kita sering diganggu oleh berbagai berita, berbagai ya mungkin isi dari konten-konten yang sering kita tonton di media sosial kita. Sehingga kita menganggap bahwa hal itu pantas, sehingga kita menilai itu wajar-wajar saja. Inilah amanginang tipu muslihat itu. Ya, pangalahon ya kato dinahudar, dang diboto be, dang diboto be mara, songon na tersurati na kini ngati amanginang, maradu sumarabi begabe diperbadam menganan. Ya di partiket tasyunay ngon amanginang, sotung donong ragat akka pangalaho yang ya gabi sehirana songgop to dinaho dari disalu akana porsia dang diboto be natama dang diboto be nasotama. Kita tidak tahu lagi ini baik atau tidak, pantaskah atau tidak. Baik itu di tengah-tengah keluarga, maraknya sekarang konten-konten yang mempertontonkan perilaku kehidupan berkeluarga. Ya, banyaknya sekarang
ya semacam tulisan-tulisan yang mungkin bisa mengaburkan pemahaman kita, mengaburkan iman kita. Status-status yang tidak, ya pada dasarnya tidaklah elok, tetapi kita anggap pantas. Apalagi media-media, iklan-iklan saat ini, Bapak Ibu Saudara-saudara. Maka jangan sampai perilaku-perilaku roh-roh jahat itu ya mempengaruhi kehidupan kita, mempengaruhi spiritual kita. Mari menginang untuk menghempang semuanya itu. Kita mengandalkan kuasa Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Biarlah kiranya roh Tuhan senantiasa mengajari, menuntun kita untuk semakin bijaksana dalam menjalani kehidupan kita, sehingga kita mampu membedakan mana yang baik dan yang tidak baik. Na parpuria kadongan na hinaholongan dung di palau Tuhan Yesus to dinahodari di pangido bawaido jolmaido tu Yesus asa do ibana madongani Yesus alai dido Yesus do muli maho tu jabum baritahon masaluhut namasa doh. Amanginang, ya Bapak Ibu Saudara-saudara, jika kita menerima Injil sukacita, maka baiklah, sangatlah baik. Tempat pertama yang harus menjadi sahat informasi berita nauli ialah keluarga. Manginang marilah kita menjadikan keluarga sebagai prioritas utama kita manakala kita mendengarkan Injil, manakala kita mendengarkan firman Tuhan. Yesus tidak menolak, tetapi Yesus memerintahkan dia kembali ke rumah untuk menceritakan perbuatan Tuhan dalam kehidupannya. Maka melalui kisah ini juga mengenang keluarga adalah tempat pertama di mana kabar sukacita Injil Kristus harus sampai, harus mendarat. Jadi amanginang, tapat orang matu keluarga ta saluhut akapa bahenan ni debata dinguluta. Tapat orang matu tonga-tonga ni keluarga ta tu anak kota tu pinopata songo dia Tuhani marorot marmudu-mudu keluarga ta nang hita saluhutna. Amanginang, selamat merenungkan firman Tuhan. Dalam kuasa Kristus, ya, dalam kuasa Tuhan Yesus Kristus, kita bisa mengalahkan semuanya. Kita bisa menghempang pengaruh roh-roh jahat itu dalam kehidupan kita. Tuhan memberkati amanginang. Martua doakan atu mangihon hatan di debata jala no piopsa. Di perbadian di mata si pardame mahamuga bisundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya sohasurahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.